Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda koronanın yeni versiyonu var. Bütün herkes grip olmuş durumda. Hasta. Ben yaklaşık korona çıktı çıkaldan beridir hiç hasta olmadım. Allah'ın izniyle grip konusunda. Size de bu tarifi verip inşallah bir şifa olurum. Sizden de dua ve desteklerinizi bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu bir kekik. Aktarlardan tomurcuk şeklinde alabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz. Çok değil, hemen bir tutam bu. Belki kameradan büyük görünüyor olabilir. İçerisine 1 litre kadar su koyuyoruz. Şöyle bir şey düşünün. Ondan sonra kapağını da kapatıyoruz arkadaşlar. Bu kaynadı. Kaynadıktan sonra buhar olduğunda bunu kapağını kaldırarak, mesela bir masanın üzerine de koyabilirsiniz. Kapağını kaldırarak bir masanın üzerinize havlu veyahut da bir bez örterek, yani buharın başka bir yere çıkıp kaymasını önlemek için 5 dakika bu buharı çekiyorsunuz arkadaşlar. Yani kekiğin buharını içinize çekiyorsunuz 5 dakika. Ondan sonra Allah'ın izniyle gripten eser kalmıyor. Bunu çok fazla grip oldum diye çok fazla her gün kullanmayın. Çünkü biliyorsunuz kekik çok antibakteriyel bir şey ve bunu devam ettirirseniz faydalı bakterileri de öldürebilirsiniz. Sadece bunu şey yaptığınızda, bunu diş etlerinizde, diş çekilmesinde de kullanabilirsiniz suyunu. Mesela dişlerinizi misvakla falan fırçalayarak, diş etlerinizde bir kanama varsa veyahut da diş etleriniz çekiliyorsa, diş taşlarınız varsa onlarda da etkilidir suyu. Ama sadece bu kullandığınızdan sonra çok bekletmeyin, yani bir gün 2 gün içerisinde kullandınız, oldu olmadı dökebilirsiniz. İlk demlediğinizde, buharını çektiğinizde, soğuduğunda 1 fincan kadar da içebilirsiniz limonla falan. Ama bunu dediğim gibi çok içmeyin arkadaşlar. Mesela haftada bir gün kekik için, kekiğin çayını veyahut da suyunu, çünkü çok bakteri öldürücü bir bitki. Fazla içerseniz bağırsaklarınız, biliyorsunuz, faydalı bakteriler de var. Onları da öldürürsünüz. O yüzden cümleten geçmiş olsun diyorum herkese.